Tu l'envoies Je là. le retue, hein. Ouais. Oui, mais je peux pas l'envoyer tout de suite. Au pire, faites ça à ma place, hein. Genre, vous me le faites et. Mais ouais, lâche. Et je mute. Mais c'est joli, mais ça va, je vais mute. STRZX vient Discord des Quick Galban. Oh non, ça dit. Non, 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 non. Et genre, même si t'as pas gratté tout le texte. Genre, tu le prends vraiment à la zob, genre. Non, on a dit moins con, mais pas intelligent. On a dit moins con. Pas abusé. Finis avec l'heure quand on encule les autres. Tu vas être collègue? Non, non, mais. Attends, t'es mid? Y'a un camper? Teaser, écoute, tu je vais venir avec. Ah non, mais. Ah, Ah, bien joué. Ah non, les gars, on le baise, hein, vraiment. Il est nul, hein, je crois. Je redémarre mon jeu parce que je crache tellement, ça doit avoir besoin. D'ailleurs, moi, il passe de drop. Nice, teaser. Mais lui, mort, je me colle. C'est passé quoi? Ramenez-moi votre meilleur joueur MMC. Ah, j'y vais, laissez-moi. non, ça je ris, mais oui, mais oui, c'est ça y est. Il fait 20 points. C'est au homme princesse, non? L'attend. Ah, mais c'est bon, je vais tuer. Et pourquoi tu me duelles? C'est pas mêlé de ça, je suis fort. C'est moi qui Les gars. T'inquiète. Écoute, ok. Vas-y, go. Cassé. Oh, les blocs du jeu, frère. Oh, Vas-y, vas-y.